Naatuɗo yo partage. Voilà, on est le 10 mai 1850. En voyage hannde ɗo ka temps moƴƴano. 1850, waaw. Est-ce que on tuma mari déjà caméra no woodi? En 1850. Awa ko saɗi mon, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kala naatuɗo o, innde mum e yettoore mum, kala naatuɗo e partage u. Ok. Allons-y, allons-y. On me dit vous êtes 53. Naatuɗo e partage, so on faala hettude e hiña, partage. En attendant, mi si ɗon nande lan hito ngon. Benjamin Lutmana, salam, monsieur Tola, wa aleykum salam. Mi faala yiwde tun gooto eno inami ɗo, que le son est bon. En attendant, salut Greg Tola, bonsoir. Amadou Kindi Diallo, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba Mamadou waɗɓe logo Frappe on. Mi profita ɗo mi hiwro wonɓe ɓen Frappe fof, particulièrement ɓe France ɓen, ɓe Suisse ɓen, ɓe Portugal, Italie, e Bruxelles. Bruxelles d'ailleurs, ka tawata fewndo ɗo ni, Tidiane la Puissance no waɗde tournée, une tournée européenne, ok, woɓɓe inni ɗo, oui, le son là-bas, mi faamaali, oui, très bon, Fugumba Bari inni, oui, très bon, ok. Ça veut dire ɗon nande lan. Thierno Mohamed Boy Diallo, oui, le son est bon. Salut grand frère, ok, donc ça veut dire le son est bon. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. No yi'irɗon non, o live meɗen ɗo, en improvisi mo, en annoncali mo law. Miɗo anndi fewndo ni woɓɓe haray waaloyke. Mais l'essentiel, ko yo on wakkilo moƴƴa, senndito yewtere nden. Surtout, hewtino yewtere nden, hay si innaaka ka direct ɗo, maa ka vidéoji ɗo, mais karaho e noppi on, hewtino moƴƴa ko min on e yewde ɗo kon hannde. Miɗo anndi fewndo ɗo situation o welanaa fiyu jamaa on fof. Je comprends. Mais hannde ɗo hewtii ka wattane no yila moƴƴa. Si tawi hankin ɗe wattani yila seeɗa, hannde hewtii kadi ka ɓurte wattande yila moƴƴa. Fii on ɗum non, toujours yewtere meɗen nden ko wootere. Toujours lowre meɗen nden ko wootere, no woniri non annde meɗen nden ko wootere. Ko ɗum woni nden annde? Gibi inna Lagine ko Lagine, haa hewti hannde ɗo, ko système gooto on. Ko kuuɗe goote ɗen, ko huuwooɓe wootuɓe ɓen, ko wonaaɓe huuweede wootuɓe ɓen kadi e hoore muɗum. Mi nanay non souvent hino inne, e suma sumitoo ko e maafe. Ɓe watti ɗon kañum kadi, hara ɗum kadi ko maafe welɗo. Kono no woodi ko hilfimmi seeɗa e meɗen enen Lagine. C'est que non seulement enen en sumay ka maafe, en sumay ka yiite, en sumay ka kafe, en sumay e ɗi fow. Mais hoore kon gonɗen sumude ɗon kon fow, hay nde wootere enen en we'aali on tawɗo yi'ii sumande nden inna ittu hondu muɗum ndun. Ko enen tun woni ɓen tawooɓe goɗɗo ara inna ittu a sumi. Mi nanayno baabe an hino maaka ittu a sumi ko fenaande. Ɓe maaka sumande nden waɗugol ma hondu ndun e ittugol ngol wonay gootum. Kono mi anndaa si tawi ɗum ɗo hino appliquo e fow. Mi anndaa si ɗum ɗo hino waawi, hino mofti piiji ɗin fow. Parce que mi waawaali faamude ko honɗum waɗi gibi 1958. Déjà no waawi wonde ado 1958, hara ko ni wonirno alhaali on. Kono gibi innaa ɗo hakkunde almaami ɓen ɗiɗo, Moodi Sori e Moodi Seeri, Ɓen ɗon ɗiɗo gibi fuɗɗa nanngondireede hakkunde maɓɓe. Haa hewti hannde ɗo, eɗen han jooni hiɗen e tampere wootere nden. Ɗo non yo mi aro e ɗee toɓɓe ɗe mi faala yewde ɗo, mi faala yiltitanaade en ɗo e qissaaji ɗiɗi. Qissaaji ɗiɗi ɗi mi faala gollitirde, en attendant fii yo yimɓe ɓen aru, parce que on est à 281. Mais en même temps kadi, fii uddintigol kadi hakkille meɗen ɗen e ko mi faala en yewtude ɗo hannde, parce que mi neeɓi yewtugol, mi yewti ha. Hannde non, annde ko mi weltiiɗo moƴƴa e jooɗi yeeso mooɗon ɗo. Miɗo weltii moƴƴa fii honɗun? Piiji buy ɗi mi wonnoo yewtude, ɗi fuɗɗike yaltitude. Certes, naa ko mi faalanoo ko yo yaltitu woni e yaltitude, kono fow e muuɗum welay woni haɗugol. Welay fii ka haɗa. Parce que hari jusqu'ici tuma mi wowli, mi wowli, haa ko ɓe innata ko ɗuuɗere hunduko. Maa ɗum ɓe inna onon on ronki, on alaa ka waɗon. Ɓe inna e soggo o ronkay mayge. No mi wiiri non, mi yewta en ɗo qissaaji ɗiɗi waɗuɗi fewndo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maa ɗo ɗi ɓe filli kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Mi jogaaki innde hadiisje ɗen ɗo ka hoore an, kono miɗo anndi jooma gannde en no nder ɗo, no weli fii no ɓe waawa ɗaɓɓitirde ko mon e yewde kon. Fow e muuɗum kadi, e seedee si alaa hakkil no ñaawa. No fillanoo wondema, no mi wiiri non ko qissaaji ɗiɗi, ñande goo goɗɗo hari mo seppude. Duulere waɗi ka dow. O nani e nder nden duulere goɗɗum hino ewnoo ton, immo yaha yarna ngesa kaari. O nani ngon hito ka dow, immo yaha yarna ngesa kaari. O ndaari nano, o ndaari ñaamo, o yi'aali hay gooto. O ndaari dow, o ndaari ley, o yi'aali hay gooto. O yeƴƴitii, o yi'aali hay gooto. O fokkiti tun kadi seppugol, o nani fahin hino wi'a, immo yaha yarna ngesa kaari. O tiggitii, o tawi ko duulere tun woni ka hoore makko. Nde duulere nde o reeni ɗo, o yi'i nde duulere no déplace o, luttuɗen fow no yaade yaadu muuɗum, nde ɗo duulere nde déplace, nde immii, nde hammiri nokku goo. O jokki nde duulere, mo ley mayre, o jokki nde, o jokki nde, o jokki nde. Haa nde aroyi nokku goo, nde darii, tawi ko naako hun, woɓɓe inni ngesa, ndiyan saaƴi. No mi wiiri on non, tawi takko ɗon fop hino yoori. Kokke hino waɗi, ndiyan alaa. Ndiyan ɗan yarni ngesa, kaa ka o ari ɗon e mun o darii. Haa ngesa mban, mba hecciɗi, duulere nden immi yehi. O neɗɗo ko o yi'i ɗo, o caakaa o yi'i ɗum ɗo. O hoyɗaa kadi ko o yi'i ɗon kon. Ko goonga waɗi, kono o yi'aali ko honɗum waɗini ɗum ɗo. O deesidi, o geray o tefa ko hombo jeyi kun naako hun, maa ɗum mbaa ngesa. O lanndii, o lanndii ɗon haa ɓe holli mo neɗɗo, ɓe inni ko ɗo woni jeyi mbaa ngesa. O ari o hiwri e o neɗɗo, e innde makko, parce que o naniino ka duulere hino wi'a, yo nde duulere yaw yarna ngesa kaari. O nanii innde nden, ko woni o anndaa ko hombo woni on. O ari o lanndii, haa o yi'i neɗɗo on, o inni ko an woni kaari, on inni hii, ko mi woni kaari. O inni mi yi'i huunde kaari hannde ɗo, ka mi woni ka nder buruure, maa ka mi woni ka nder wulaa, mi yi'i huunde kaari. O yewtiri mo no feƴƴiri non fow. O inni ko an woni jeyɗo mban ngesa, o inni hii, ko mi woni jeyɗo mban ngesa. O inni mi faala ya yeeto lan. Ko honɗum woni ko waɗuɗaa haa tawi malaykaajo woni ka woni ton, parce que o anndi ngon hito ngo nani ɗon ko hito malaykaajo non. Ɓee malaykaaɓe ɓe ƴettii ndee duulere ɗoo, ɓe arii haa ka ngesa maa ɗoo, ɓe yarnii ma ngesa mban an tun. Luttuɓe ɓen fow hino gese maɓɓe ɗoo, ɓe heɓaali ndiyan, an tun ngesa maa mban yarnaama. Ko a hombo, ko honɗum woni ko waɗuɗaa? Haa tawata malaykaajo yiilay duulere, adda nden duulere haa ka hoore ngesa maa, maa ka hoore naakohun maa. Ndiyan saaƴa haa naakohun maaɗa kun maa ngesa maaɗa mban heɓa ndiyan. Nde duulere nde jokka haaju mayre nde yaha. Ko an woni hombo? Ko honɗum woni ko waɗataa ko tawata neɗɗo goo alaa waɗude? Jentitee ɗoo moƴƴa ko honɗum neɗɗo on o jaabii. O inni, mi faala anndude taw an ko an woni hombo? An lanndotooɗo lan ɗum ɗoo, ko an woni hombo? O inni, hinaa mi fus, sinaa ko mi neɗɗo tawɗo min kadi miɗo rewa Alla. O inni, awa si hiɗa rewa Alla, mi yewta ma ɗo min kadi, yer ko mi anndi kon fii on Alla mo wonɗaa e wiide hiɗa rewde. Parce que ko mi lanndani ma ko fewndo tawno hari diina ɗuuɗaa, naa fow wonnooɓe gomɗinɓe. Mi faala anndude taw ko an woni hombo si mi yewte, ko hombo woni mi min. Oya inni ko mi neɗɗo rewoowo Alla, miɗo wootinɗini Alla gooto. O inni awa si hiɗa wootinɗini Alla gooto, mi yewta ma fii on Alla gooto mo wootinɗinɗaa ɗon, ko relation hombo mi maridi e on Alla. O inni mbaa ngesa mba wonɗaa yi'ude ɗoo, ko mbaa tun woni ko mi mari. Mi alaa goɗɗum goo fus, mi alaa babun, mi alaa puccu, mi alaa fus, mi alaa ngelooba. Wo kono mbaa ngesa an mba ngurndan an woni ɗoo, himiɗo sendi kala ko soñetee e mbaa ngesa ɗoo e pecce tati. Pecce tati. Wo ɗe pecce ɗoo tati, feccere go'o, himiɗo ñammina hoore an, ñammina ɓeynguure an nden. Kon ko mi woni e ñaamude ɗon, ko fii wata gooto e amen weele, fii wata gooto e amen yawtoroyo, fii wata gooto e amen wujju. Wo ko ɗum ɗon woni feccere arandere nden. O inni feccere ɗimmere nden, himiɗo ndaarude kala ɓen tawɓe kañum kadi no hatonjini, ko ko woni e yaltude ka nder ngesa ɗoo, mi okka ɓe ɗoo kamɓe kadi, mi jonna ɓe ɗum ɗoo fii Alla, mi waɗana mo kanko Alla. O inni feccere heddiinde nden, ko nden mi woni e yiltitude ka nder ngesa, parce que ngesa mban hino lanndii kañum kadi puupi, no lanndii ya maran awdi. Wo ko ni mi woni e senndirde mbaa ngesa. Wo e nder mbaa ngesa ɗoo mi alaa huunde ka mi woni e heɓude ɗoo ko innetee, himiɗo wallinde ka mi tonotoo e muuɗum. O inni kono ɓee luttuɓe ɗoo fow ka nder hoɗo ɗoo, ko ɓe woni e heɓude kon, si ɓe senndude pecce ka ɓe woni e senndude, wo ko ɓe woni e waɗirde ko fii njulagol. E maanaa fii yo ɓe heɓu nafa e tono ko ko ɓe jokki kon. Wo min non tono mo mi faalaa heɓude on, ko Alla mi woni e ɗaɓɓirde mo. On Alla mo wi'uɗaa aɗa rewa ɗon, ko on mi woni e ɗaɓɓirde ngeenaari, ko on mi woni e ɗaɓɓirde njoddi, ko on mi woni e ɗaɓɓirde hannde kadi heɓugol geeni. Mi fillitoo pecce tati. Feccere goo ɓeynguure an nden mi woni e ñamminde e min, fii wota men toro, fii wota men wujju, fii wota men weele. Feccere goo mi jonna kala ɓen tawɓe hino hatonjini, miskinɓe Alla ɓen, ndeya feccere mi yeltita ka ngesa. Donc en anndii pecce ɗen tati, si en ndaarii en tawii en taskike net, woɓɓe sikkay ɗoo jooni ko feccere woni kanko ko woni heɓude. Kono en réalité hay fus kanko o alaa heɓude. Parce que ko woni e yanganaade kon fow ko yimɓe ɓen o woni e jonnude. O inni awa ko ɗum ɗoo waɗi ɓay ɓee ɗoo non fow fewtay Alla toroo, tuma mi waɗani ɓe moƴƴere woo ɓe yetta. Y compris ndii leydi ndi tawata miɗo yiltitande ni haqqe mayri on, ko ɗum waɗi si Alla wonɗo on ka kammu dow ga, no woniri non o wi'i yurmee ɓe ka leydi, min kadi ɓe wonɓe ɓen ka kammu yurmete on, ko ɗum waɗi si ɓe wonɓe ka kammu yurma nga ngesa an ɗoo ɓe addani mi ndiyam. Wo ko fow ni. Iwen on qissa ɗon, aroyen e qissa neɗɗo goo kañum kadi, tawɗo kanko hari himo ɓilli. O immii, o yehi e luumo, ndaarugol so heɓay ko ñawla mo mbuuɗi. O yeetaa ɗon fii neɗɗo anndiraaɗo diina, anndiraaɗo nunɗal, anndiraaɗo moƴƴuki. O ari, o hoɗɗii dambugal o, o hiwrii laawol. O yeetii mo wondema ko hoɗuɗo hoɗo kaari wo. Himo ari ɗaɓɓugol ɗoo ñawloowo mo, ko o njulaajo. Si on ñawlii mo, o yaha o waɗoya ngan njulakaaku makko on, o artirana on tigi mbuuɗi ɗin. O yeetaama non on hino ñawla yimɓe, no wallitoroo ɓe ɗum. Oya wi'i, "Hii, ko non woniri. Hii, miɗo waɗana ɗum yimɓe. Kono si mi waɗanay ɗum yimɓe ɓen, a addanay lan piiji ɗiɗi. Go'o go'o, a addanay lan wonoowo garanti maaɗa. Fii an kaa si a suuɗike, hara on ɗon hannde kadi o wontay on mo mi waawata yaade mi ƴantoya mbuuɗi ɗin." Go'o. Ɗimmel muuɗum addanaa lan kadi e hoore on mo adduɗaa ɗon ƴettoowo garanti, seedeejo wondema an a arii a ñawlike lan, min kaariijo, e ko oo ɗoo woni garanti maaɗa on, oo ɗoo non wona seedeejo on. Ko ɗum woni hannde kadi ɓe wona yimɓe nayo. O inni, "A, min ko mi hoɗuɗo nokku goo, mi anndaano ko nii wonɗaa gollirde. Si mi annduno, mi yooɓotono goɗɗo ka ɓeynguure an, aroowo seeditoo, mi ndaara goɗɗo goo waawoowo ƴettande lan engagement. Wo kono ɗoo on laawike. Himiɗo hatonjini le e ko ko mi faalaa ɗoo, mi faala kadi yaa wallan. O inni awa miijito, alaa hay gooto mo waawataa addude seede, alaa hay gooto mo waawataa addude garantie. O inni a o, o way miɗo mari dey. O inni hombo? O inni miɗo mari garantie Alla. Miɗo mari kadi seede kala ko yewten ɗoo Alla. Si tawii non no fillaraa non e hoore maaɗa wonde ma hiɗa wootinɗini fii Alla, miɗo tanƴini a ƴettanay lan on garantie. O yayni hihi ko non, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hande kadi mi ƴettii mbuuɗi ɗin, mi jonnii ma ɗi, mi ñawlii ma. En ƴettii Alla garantie maaɗa wondema a artiranay lan ɗin mbuuɗi. Ko waɗi woo ko waɗi ñalaande kaariire. En ƴettii kadi Alla seede wondema en haldii ɗun ɗon. Ɗii ɗoo ɗiɗi ɓee yimɓe ɗoo ɗiɗo e ɓaawo seede e ɓaawo garantie ɓe haldi ɗun ɗoo, o ƴetti mbuuɗi ɗin o jonni mo. Disons wi'en 1 million fii yo welfii. Oo neɗɗo waɗɗii laana muuɗun kan, lumbi maayo ngon, immii hooti ka hoɗo mun. Yeeyi, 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 haa to no heɓi. Lajal ngal hewtoyi e ma'anaa délai on ka innanoo ɗon ko nden ñande o duwaa nattude mbuuɗin. O jelike, o yeeyi haa gasi, o njulike haa o hetti mbuuɗi oya ɗin. O heɓi kadi intérêt mo tawata oo ɗoo intérêt waaway mo luttande. Kono ko maa o ƴetta laana, o iwa ka o woni ton, o immo o arta ka hoɗo oya, o jonnita mo mbuuɗi ɗin. Nden ñande ko Alla watta kon laana hay woota araali ka woni ɗon. Jooni non o waawataa fubbaade ngoo maayo ɗoo e woɗɗude, o immo o yaha o jonnita mbuuɗi ɗin. Ñalaande nden non hewtii nde haldanoo nden, wondema nde ñalaande ɗoo si hewtii ko satti ɓili woo aroy dey, addaa mbuuɗi ɗin, maa an araa wi'aa mbuuɗi ɗin hettaaki. Goɗɗun e mun. Kono wota nde ñalaande ɗoo hewtu ronkaa hewtugol. O ƴettuno non Alla seede. Ko Alla kadi wonnoo garantie makko on. Déjà fokkitugol makko tun, yimɓe ɓen ka hoɗo, siɓɓe oɗa ƴettuɗo mbuuɗi ɗin ñawli mo, inni, "E, min yii goɗɗo no naata ka suudu ɗoo yalta. Min yii mo yaltida e goɗɗun o du'ike, ko hombo non hiɗa anndi o?" O inni, "Mi anndaa o few." Ɓe inni mo, "Ko honɗun addunoo o?" Ɓeynguure makko nden lanndii mo. O wi'i, "O ko iwɗo ka woɗɗi ari ɗoo, nani fii an wonde ma miɗo ñawla yimɓe. O ari o ñawli kan." E ma'ana o fillanii ɓe ko feƴƴi kon. Ɓe fow ɓe tami hunduko. Ɓe inni, "E, an a hoolike o neɗɗo mo a anndaa, a jonnii mo ɗii mbuuɗi ɗoo fow. Jooni non si o araali ko honno jokkitirtaa o?" O inni o alaa no o jokkitira. Ɓe inni si jooni non ɗii hettaaki ko honno warreten enen? Arɗo wo a ñawlay mo. O inni o fawike e Alla. Ñalaande nden non hewtii no mi wiiri on non, laakun alaa no o waawa lumbitirde ara tawa o neɗɗo jonnita mo. Jooni non kono himo fodunoo Alla goɗɗun. Neɗɗo on ka fawagol e Alla, parce que hannde ɗoo thème ko wonɗen e yewde kon, ko wootinɗingol fii Alla, fawagol e Alla, hooloroo mo kanko Alla. E alhaaliiji ɗin fow, wootinɗinana mo dewal ngal, laɓɓinɗinana mo, fawanoo e makko kañun kadi. Neɗɗo on hoolike o, sabu ko o wowli fii Alla kon. Neɗɗo on kañun kadi no anndi ɓay wowliino fii Alla, hino anndi no felliti hannde ɗoo ko maa hunna ahadi ndin. Jooni non alaa no yehira. Ko honɗun o neɗɗo waɗi? Fewndo ka tawi woɓɓe no sowonsina mo to, inna awa ñallal ngal hewti, a yi'aali oya taw, o inni habboɗen haa kiikiiɗe, naange mutaali taw. Oya fewndo on tuma hino etoo to ko honno waawirta iwde ka woni ton, waɗɗoo laana immo ara haa hewta jonnita o ɗi mbuuɗi, parce que mo jogii mbuuɗi ɗin. O miijitii, o miijitii haa o heɓaali feere. Kono ɓay tun himo anndi ko Alla o fawinoo, o ƴetti leggal, o lesi ngal, o jasi, o feeri ngal, o ƴetti ɗii mbuuɗi, o wi'en 1 million, tawi ko kanjaraaji, o ukki ɗun ɗoo e nder bonfowun, o ukki kun bonfowun, wi'en tun jooni, e nder sasawun, o ƴetti kun sasawun, o ukki e ngal leggal ɗoo, o haɓɓi. O ari ka maayo, o ƴetti ngal leggal, o inni, "Alla, ko an wonnoo garantie an haa mi heɓi ndee ñamaande, ko an wonnoo kadi seedee haa nde ñamaande ƴettaa. Hiɗa seedii ɗoo wondema mi hettii ɗii mbuuɗi oo, miɗo faalaa ɗi nattude naa salaare, kono ko laawol woni mi heɓaali. Jooni non ngal leggal ɗoo ko mbuuɗi makko ɗin nii, O windi kaydi ɗon, kaari, ko min kaari. No haldirnoɗen non ñalaande kaari. O windi ɗun e guri. No haldirnoɗen non e ñalaande kaari, wondema mi artirante mbuuɗi maaɗa kaariiji ɗin e hino ɗi ɗoo. Kono mi heɓaali laawol. O windi ɗun ɗoo e kun sasawun, o hawtindiri e ɗii piyeesiiji ɗoo, o ukki e ngal leggal o haɓɓi. O feri ngal leggal, o inni, "Alla, mi ferike ngal leggal ɗoo. Ko an woni e yamirde ɗan ndiyan, yo ɗan hammu nano ñaamo, yo ɗan ƴawru, yo ɗan joldu. Mi torike ma hewtinanoy oo jeyɗo ɗii mbuuɗi ɗoo, ɗii mbuuɗi makko. Reenu ɗi, aynaa ɗi, hara goɗɗo goo hawraali e majji haa ɗi hewta mo." O fawi e Alla. Sabu ko o anndi kon, ko Alla wonnoo garanti makko. O neɗɗo habbiiɗo to woni haa kiikiiɗe yaali o. Batooje immii ari arngal wo, o ndaara ɓen ɗon haa ɓe gayna tippaade, o yaali mo makko on. Luumo ngol lanni, o yi'aali o. O inni gasi, o fawike e Alla. O anndi o araali, kono gasi, c'est pas la fin du monde. Jooni non ko maa si o hettiino ɗin mbuuɗi, o sooda non goɗɗun, o hootida e ɓeynguure makko nden ka suudu. Jooni non mbuuɗi heɓaaki. O inni jooni yo ɗaɓɓu awa leɗɗe. Ɓay no gasa haray ɓe mari ton ñaametee tawoowo haray hino handi e defugol, o ƴetta ɗee leɗɗe ɗoo, o hootida e muuɗun. Annduɓe ɓen non maayo, wonde haray no anndi ndiyan ɗan hino bugitoo leɗɗe yorɗe, leɗɗe iwɗe ka iwri o. O jokki ngoo maayo, parce que o jogaaki teenirde fus o alaa. Ko imminooɗo ari fii hettugol mbuuɗi muuɗun. Hannde kadi non heɓaali ɗii mbuuɗi. O jokki ɗan ndiyan e nder ko jooni e jokkude ɗan ndiyan, o hocci leɗɗe haa woni tonngal. O hawtindiri ɗee leɗɗe, o haɓɓi ngal donngal makko, o immi, o hooti ka suudu makko. Arugol makko, ɓeynguure makko nden lanndii mo, inni, "E, ko honno? Mo ñawlunoɗaa on a yiidi e makko?" O inni, "Mi yi'aali mo." O neli goɗɗo e maa, "Mi yi'aali kañun kadi. Ko honno non warrata? Mi fawike e Alla." Jooni non ko honno ñaamirten? O inni, "Mi addanii en ɗee leɗɗe ɗoo, ƴetten ɗee leɗɗe ɗoo, feccen, huɓɓen yiite, defen goɗɗun ñaamen." O fawi e Alla. Ƴettuɗo ngal donngal ɗoo inni yo ƴettu teenirde nden tun soppa fecca ɗee leɗɗe ɗoo, o haynii haɓɓere e nder ndee haɓɓere nder ɗoo. O noddi moodi makko, o inni, "E hino goɗɗun hino ngal leggal ngal adduɗaa ɗoo. A innay haɓɓere." Ndaari ɗun, o immi, o ndaari, o udditi. Udditugol makko, o tawi ko mbuuɗi woni nder ton. Ka ɓe wi'ata ɗoo yo ɓe nattu ɗii mbuuɗi, o yi'i ɗii mbuuɗi kadi leetere hino jokki. Tawi oo leetere hino wowli ko mi wi'unoo on naanen kon ɗaa, wondema ko min kaari, arnooɗo ka maaɗa ñalaande kaariire, ñawri ma mbuuɗi kaariiji, hino mbuuɗi maaɗa ɗi, min mi heɓaali laawol, kono mi fawike e Alla, yo Alla hewtinane ɗii mbuuɗi maaɗa ɗoo. Leetere on hewti. Hannde ɗoo non enen hiɗen mari moyen de communication ji bus, fii e waawa humpondirde e goɗɗo. Woɓɓe jiɓoto ɗoo jooni, ko honno waɗi si fuɗɗorɗen ɗoo ndee yewtere? Miɗo anndi ɗon mari hakkil moƴƴa. On faamay kadi ko honɗun mi faandii. Kono aren non jooni e toɓɓe meɗen ɗen ɗe wi'uɗen ɗoo, hiɗen mari hannde toɓɓe ɗiɗi e kuntoy. Toɓɓere meɗen aranere nden, en yewtay fii oo ministirjo maa muwaanjo ittaaɗo ɗoo wi'eteeɗo Peete Jallo. Mo tawata on ko hecci hankin ɗoo ɓe itti mo. Hankin ɗoo ɓe waɗanii mo direct poursuite judiciaire. Mo tawata on naa kanko tun woni oo ministirjo ittaaɗo, gibi inna CNRD ari. Noomanooɗo le 25 octobre 2021, donc duuɓi ɗiɗi gibi o nooma, kanko gooto on fahin. Jooni non ittegol makko ngol, e kon ko tawata jokkintinaama mo ɗon hannde kadi wi'ugol wondema poursuite judiciaire. Ko honɗun taskotoɗen e ɗun ɗon? Ko honɗun woni ko waaweten faamugol e kon ko heɓi mo ɗon kon? Ko ɗun woni toɓɓere aranere nden. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden fahin on injonction mo tawata ko Charles Wright waɗi ɗon contre on ɗon. Ado ɗun ɗon kañun kadi e yiino injonction ji goo waɗaaɗi contre professeur Alpha Condé El Padre. Wondema himo tuumira kanko e militanɓe makko ka parti RPG, wondema hiɓe nangideede, maa ɗun hiɓe suuɗi leɗɗe, hiɓe suuɗi aalaaji. Ɓe inna ɗun présomption de détention d'armes. Kon ko on wi'eteeɗo Moussa Mara mo ɓe noddata LCC nanngaa ɗon. Kala kañun kadi ko tawata wi'aama awa parti makko on e kanko tigi Monsieur Alpha Condé himo tuumiraa ɗun non, Ko honɗun taskotoɗen e ɗun ɗon, yuɓɓindiren ɗun ɗon kañun kadi e honɗun e piiji goo feƴƴunooɗe gibi inna hitaande nden fuɗɗike haa ka hewtuɗen hannde ɗoo. Ko ɗun woni ko yaltintinten ɗoo, hollen ko honɗun woni ko maawi e ɗun ɗoo. Yuɓɓindiren non ɗun ɗoo fow kañun kadi e ko ko innaa kon wondema terroriste ɓe hino naati fewndo ɗoo nii Lagine, kono innaa ɓee ɗoo ko sulmeeji kanji ɗi wujjata. E ma'ana ndun bareeru ŋuurooru kono ndu ŋatata. Ndu mari non ñiiƴe. Wondema ɓee ɗoo, kamɓe ɓe bonaa, hinaa ɓe dangereux. Ko ɗun fow woni ko yewteten ɗoo ka toɓɓere meɗen ɗimmere. Toɓɓere meɗen tammere nden ko kunto e toɓɓe. En yewtay fii oo kuuran ka tawata woɓɓe neeɓataa wona jooni lewru ɓe alaa yiide kuuran. Yewten kañun kadi anngal mbuuɗi on fewndo ɗoo ko woni kon ka leydi, e maanaa leydi ndin ko satti kon hannde ɗoo. En yewtay kañun kadi si feere nden heɓike fii goɗɗi goo. Kono e nder ɗin divers ji, fuɗɗoren taw yewtugol ko ko woni e heɓude hannde ɗoo ɓee wonɓe yeeyde lekkeele. Ko ɗun waɗi non si jonnuɗen ɗii issaaji meɗen ɗiɗi ɗoo, parce que woɓɓe haray no jiɓinoo ko honɗun waɗi si yewtuɗen fii ɗun ɗoo. En yettii non Alla taw fota fota taw ɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol ndee jonnde ɗoo. En torike mo yo waɗan en jonnde nden barkinaande. Yo hawrindinan e sawaaba, o wuufinan mi oo sawaaba ɗoo, mi yottira mo no ɓuri e feewirde. Si ɗun ɗoo no waɗi, yo newnangol ngol non kadi taw ɓen on accitii haajuuji mooɗon, on ari on jooɗike ɗoo, yo nanir ndun nowru nafooru on onon kadi. Mi heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentitiɗon kon. Si ɗii ɗoo fow waɗi, haray yetten Alla, mawninen fii makko, sabu haray kanko handi e mawnineede e yetteede. Si tawii naa ɗii ɗoo fow mi aru faljude, fawñaade, feggaade, maa faayude, haray anndee neɗɗo on o timmaa. Wurtee kala kon ko aali, lelliton kala kon ko lelli, faamon kala kon ko mi acci. Si naa ɗii ɗoo fow, seytaane ko bonɗo, ko ganndo, ko mawɗo, kono ko bonɗo, mo waawi faljinde lan ɗoo ka yewtere maa faljiran onon ka faamu. En torike non Alla e dandu ɗun ɗon. Yo woɗɗin mo ka jonnde meɗen ɗoo, no woɗɗindira hakkunde funnaange e hirnaange, yo waɗan en ndee jonnde meɗen ɗoo jonnde barkinaande. Yo udditan en arsikeeji ɗin, si ka dow yo tippinan en ɗi, si ka nder leydi yo ƴawnan en ɗi. Si tawii hiɗi ka hoore leydi ɗoo, yo ɓurtu ɓannande en ɗi. Si tawii haray hiɗi satti, yo hoynu fii majji. Si tawii haray hiɗi woɗɗi, yo ɓurtu ɓannande en ɗi, yaa rabbal alamin. Haray no mi wi'iri non, mi fuɗɗoraade ɗoo yewtere nden, yewtugol ko woni e feƴƴude kon Madiina, ko fuɗɗii kon juma yontere janngo. Ko honɗun woni ko feƴƴi Madiina? En fof en yi'ii ɗoo ko tawata kon ko ɗun wonata toɓɓere meɗen aranere nden, maa no yuɓɓindiri e toɓɓere meɗen aranere nden, ka innanoo taw ka fuɗɗoode hitaande wondema hannde kadi ko vente interdite de produits pharmaceutiques. Ɓe inni hannde kadi waawi yeeyude o produit pharmaceutique on pharmacie. Ɗun ɗon eɗen anndi on sariya waɗanooma neeɓi. Kono ko honɗun woni ko hilfimmi hannde ɗoo? Ko yi'ugol vidéo no sirkila ɗoo, ka ɓe ari ɓe naati ka maakiti, hoyreeji no waɗa ton, brigandage ji no waɗa nder ton, dooleeji no waɗeede e hoore musiɓɓe an. Si min ni non musiɓɓe an, Guinéen ɓe en particulier, mais plus particulièrement kañun kadi ɓe wonɓe wowlude ngal ɗemngal ɗoo. Mi neeɓi on yeetaade. Toujours mi wullira ɓe opérateur économique ɓe. Hannde ɗoo no miɗo anndi ko ko mon e yewde ɗoo welataa faamugol. Mettay kadi woɓɓe, surtout ɓen ɓe tawata ko e hoore maɓɓe ɗun ɗoo waɗi. Kono taskee moƴƴa yo jamaa. Taskee moƴƴa. Ko enen tun woni Lagine. Ko enen tun woni Guinéen. Kaa ko enen tun woni jarribeteeɓe? Ko honno tawiri enen tanaa ka o iwriri woo, ka o iwriri woo en heɓay geɓal e makko? No iwriri woo. Laamu arngu woo, ngu heɓay ngun laamu dooloowo en holla en goɗɗun. Darten hoore men seeɗa. Taskoɗen hoore men seeɗa, si tawi enen kadi en alaa part de responsabilité. E maanaa ko ko woni en heɓude ɗoo, no wi'irnoɗen ñande goo e direct meɗen, goɗɗo goo wi'uɗo wondema ko heɓi kon piivi en e nanduɓe e maɓɓe, wondema ko Alla yottani, ko Alla yottani en. Maa ɗun ko Alla woni ko liɓi tikkere makko nden e maɓɓe. Nden ñande mi lanndi en question, min ni awa si ko non woniri tuma goɗɗo heɓi tanaa woo, si yehi e on logique ɗon wondema ko heɓini en haray nden on tanaa ɗon on, maa heɓi on tigi on neɗɗo on tanaa ɗon ko parce que haray Alla letti on tigi. Awa enen tanaaji wonɗi e yanude e hoore meɗen ɗin, ɓay enen naa tanaa gooto, ko tanaaji buy woni e yanude e hoore meɗen. Enen ko honɗun waɗuɗen awa si tawi ɗii tanaaji ɗoo fow ko e hoore meɗen tun ɗi juurotoo? Taske moƴƴa ko mi woni e yewtude ɗoo kon. Tuma tana waɗata o, tuma tana waɗata, en tawete e wullooɓe ɓen. Si accident waɗay, a taway musiɗɗo meɗen no tawa e on accident. Si o woni trois, si o woni cinq, si o woni 10, en tawete e makko. Si innaama perdi no waɗude, wano maakiti huɓɓi, ko woni woo ko woni, en tawete e muɗum. Si innaama liɓo cuuɗi, ka inna woo ka inna, en tawete e muɗum. Kala ko hay tanaaji waɗooji ɗin e jananiri, par exemple, batowal, ma aviowal, ma kala ka ɗumannoto, kala scandale ka waɗata, a taway musiɓɓe meɗen ɓen no tawa e nder muɗum. Fii honɗum ka enen en ɓuru ɗuuɗude fow? Wattane ila moƴƴa o question mo moni e posude ɗo. Parce que question on hino woni simple. Himo waawa hay e feƴƴude hara goɗɗo wattana yila e makko. Kono si en junni miijo e makko, en taway goɗɗum no ton ko hannuɗen dartude seeɗa. Ko honɗum no woni ɗum? Ko ɗum mi faala en e yaltintinande ɗo hannde. Ko ɗum si mi jonni en histoire ara non. Ka tawi ɗon e nder gese ɗen fow, ngesa goɗɗo goo kañum, Alla hiwi mba, yarni mba. Parce que kanko himo utilisude mbuuɗi makko ɗin no haaniri non. Min na ɗo non ɓe heɓuɓe o tana ɗo goy ko ɗum. Wota on hawju e conclusion an on. Mi hollay en tun woni effet contraire on kadi no waawi wonde. Yimɓe buy no waawi kafude piiwun, tana on hewta luttuɓe ɓen fow ronka hewtude goɗɗo, sabande ma ko tawi kon on hino waɗde goɗɗum. Ɗum ɗo non, ça ne veut pas dire automatiquement si an kadi a woni an gooto ɗon on tun, mo tawata tanaaji ɗin no acci luttuɓe ɓen fow no heɓude ma an, wonde ma a bonno luttuɓe ɓen fow. Kono ardin hakkil e muɗum, est-ce que ɗum hinaa lo ka? Iwɗen ɗon kañum kadi aroyɗen non e ko tawata haldigal ngal, si goɗɗo haldidaama e goɗɗum, o ƴetti Alla seede, o fawike e Alla. Waɗen ɗo non pause ka fawagol e Alla. E wi'ino nguu laamu fii maggu lanni. Ɓe wonɓe e doolude en ɗoo fow, en wi'ii ko enen woni ɓe e tambaade ɓe yiltitoo ɓe doola en. Awa jooni non, si tawii ko enen woni e tambaade ɗii laamuuji ndundarankeeji ɗoo fow, fussaaqiiji bonɗi yeddooji, plus particulièrement nguu laamu hannde ɗoo tawngu ko laamu sanamu, si tikkere Alla nden ɗon tanƴinii, si nde arii, nde hewtataa en enen kadi. Woɓɓe non aray ɗoo jooni inna, "E toola, ko honno tawiri ko menen woni e tambaade nguu laamu dundarankewu?" Fuɗɗoɗen ɗoo non live meɗen o. O wi'eteeɗo ɗoo Monsieur Peete, ko heɓi mo ɗoo kon hannde, hiɗen haani taskagol moƴƴa. Ɗoo taw hiɗen wallinde ɗaa ko waɗi kon heɓuɓe ɓen Madiina, fii on faamu moƴƴa ko mo woni e yewtude kon, aren non e kanko Monsieur Peete Jallo. Monsieur Peete Jallo ko jeyaaɗo e ngol leñol ɓee Fulɓe. Nomination on makko kadi waɗuɗo on ko sabu himo jeyaa e ngol leñol Fulɓe, ko ɗum o nomiranoo. Seedee on non yiltitee e décret mo Mamadi Doumbouya waɗunoo on le 25 octobre 2021. Nden ñande ko ko'e nayi o nomidi, yimɓe nayo. No woniri non gibi CNRD fuɗɗi waɗde nomination ji muɗum ɗin le 5, ɓe waɗu coup d'état maɓɓe on 5 septembre. 5 octobre ɓe nomi premier ministre jo. 5 novembre ɓe gayni nomude gouvernement maɓɓe on fof. Ɓay kanko Mohamed Béavogui o nomama le 5 novembre, ko 4 novembre ou 5 terlen ɗon, en tout cas ko un mois ɗo wonno hakkundeji majji, ɓay o nomama comme premier ministre. No ɓe wonno waɗirde non nomination ji ɗin hari ko les quatre régions. Ñallal kala hari ɓe waɗude ministre ɓe nayo, tawɓe ɓen ko iwɓe e quatre régions naturelles ji ɗin. Ñande kanko monsieur docteur Paté wonano nomeede, ko kanko e wi'eteeɗo Dafe, e kanko e wi'eteeɗo Yumbuno, e kanko e wi'eteeɗo Mori Sanda Kouyaté nomidano ñallal gootal ngal. Sen ndaari non ɓee ɗoo ko les quatre régions nden ñande nomano. Ko honno waɗi si ɗen fuɗɗoraade ɗon daƴƴere nden, ko fii yo heɓu ɗo taw information wonkun capital, ko hombo woni mo kanko docteur Peete? Parce que buy innuno docteur Paté. Docteur Peete ko on tawɗo ko fonctionnaire international onusien jo. Tawɗo on hari o iwi ka international, o arti, disons, toujours à l'international, mais sengo Afrique on, himo jogino poste mo wonno gérude Guinée Bissau. Poste tawɗo ina e njano non hay seeɗa. Sabu ko o weldi kon e kañum président Embalo, E ko tawata kon Embalo ɗen anndi ɓay coup d'État on waɗi o immino o ari Lagine. O ari o yiidi e maɓɓe kamɓe junte on, on tuma hari hiɓe weldi. Sabu kon ko tawata hiɓe weldi ɗon, woodi influence mo o waɗi, woodi rôle mo o joui, mo tawata mi naatata e détail ji makko ɗo, fii kanko docteur Peete yo waawu hendaade poste ministériel, et non des moindres postes hombo, ministre des Affaires étrangères. Ko poste o duwano wonde e muɗum. Si ɗon annditi fewndo nomination ji ɗi waɗayno, yiltite e vidéo mo mi waɗuno on, mo mi anndinno wonnoɓe ɓen ka RTG jusqu'à la dernière minute, hari docteur Peete, innde makko nden ko waɗano ka affaires étrangères. À la dernière minute nden ñande, ɓe sanjindiri, ɓe ƴetti innde makko nden kanko Mori Sanda, ɓe watti hannde kadi ka affaires étrangères. Kanko docteur Peete itta ka affaires étrangères, watta hannde kadi ka santé. Kon ɗum no wonno ko feƴƴunoo nden ñande. Jentitee ɗon moƴƴa pooɗon noppi, yi'on ko mi woni on e wi'ude kon, ko woni en heɓude kon fow hiɗen tawa. Hiɗen anndi fow ko lobby woni e yaarugol. Fow ko lobby. Sauf que enen lobby meɗen on ko lobby mo tawata anndaa ko faalaa. Enen ɗo yo taw ko luttuɓe ɓen démarchata en, ko enen woni e démarchude luttuɓe ɓen. C'est pas mauvais en soi. Mais ko coggu ko yeeyuɗaa hoore maaɗa wo soodeteɗaa. Mi ƴettana en ɗo misal. Mori Sanda ko lobby ɓe Kurusa ɓen wonnoo ko waɗi pression on, en plus particulièrement kanko Lansana Kouyaté. Taw ɗon hiɗen anndi o woni ancien premier ministre, annduɗo moƴƴa affaires étrangères on, ko kanko waɗno pression on, yo kanko Mori Sanda yo noome ko ministre. O wowlaali particulièrement ko ministère hombo taw dans un premier temps. Kanko Embalo, fewndo on tuma mo marno rôle mo wonno joude, parce que ko kanko wonno président CEDEAO on. O ari Lagine, o woni on premier président jo immiiɗo ari ɗon, fréquentenooɗo on tuma Lagine, holli CNRD on wondema so on waɗi ko halda kon fow men soutenay on. Fewndo on tuma hari laɓi makko eno hetta. Kala ka o holluno on tuma jaɓeteno. Kono entre lobby international on e lobby national on, ndaaree ɗo solidarité mo kamɓe mo ɓe waɗi on ka jokkere enɗan maɓɓe ka anndugol ka ɓe faala. O mo ɓe innata Alassane Condé, e o mo ɓe innata on Ibrahima Bourama Condé, hiɗen anndi ɓee ɗoo fow ɓe woni ministre de l'administration et du territoire. Mori Condé o mo wonɗon e yiide hannde ɗoo kaka goɗɗo e maɓɓe o ne'a. Ko ɓee ɗoo noddi lobby maɓɓe on kamɓe kadi ka Mandeng, ɓe inni ko kun paykun ɗoo, malgré kun alaa duuɓi, ko oo ɗoo waɗetee ka administration, ministère de l'administration et du territoire. Ɗun ɗon henda signa goɗɗo diskitaali fii muɗum. E wano non, non, non. Kono puisque enen lobby meɗen on hiɓe anndi ko en jaasuɓe sabu en jogondira, en anndaa ko faalaɗen, yo mbuuɗi ɗi yaltine tun hannde kadi hara en yehi, inna jooni gasi écartugol oo ɗoo, puisque poste stratégique ɗi fof si on ndaari ɗi, ko région gooto ƴetta jonna ɗin non. Ɗi fof. Économie, finance, administration et du territoire, sécurité, e ɗuma honno, affaires étrangères, ɗi fof ɗi ɗi annduɗon ɗo ɗon fof tawɗi ɗin ko ɗi important ko ɓee ɗoo ƴetta jonnaaɗi. Koko mon e wowlude ɗo, naa fiwugol ka leƴƴi leƴƴi mon e yarde. Mi yewtay on woni onon ndaara non hoore mooɗon. Si ko ko woni en e heɓude hannde ɗo, si en alaa geɓal enen kadi e nder muɗum. Kanko docteur Peete, ka tawnoo ɗon o yii décret on waɗi, hinaa ko o fodanoo kon waɗi. Gibi ɗon himo duwanoo wattande ila o inna hannde kadi, ko ko wonɗon ƴettude jonnanmi ɗo, naa ɗum ɗo wonnoo ko mi hannde e muɗum. Donc haray mi weltanike on, on jaaraama. O jokka haaju makko. En yi'ii ɗo ka Sadiba waɗi ɗum. Ɓay ɓe noomi Sadiba e poste mo tawi o faalaaka, o inni o faalaaka. En yii kadi ka Mouctar Diallo waɗi ɗum, o nooma e ministère mo tawi o faalaaka, o inni o ƴettata. Ko ko mon e wowlude ɗo kon fof han jooni, o yaali taw kon ɗum mi faala arde mum, kono taw on hawju. Donc o ƴetti kon ko tawata e na ɗum ɗon o faalano, o waɗi kon ko wi'etee e pulal, alaa no waɗee no jaɓee haa heɓee no waɗee. Donc ɗon taw déjà o holli wondema goɗɗum si waɗaama e hoore makko feƴƴay. Luttuɓe ɓen kañum joui lobiiji muɗum ɗin, waɗi pression muɗum on haa mo ɓe faala on noomama. Malgré tout, malgré toutes les défaillances, kanko o feƴƴi. Kono puisque enen ko en de moindre valeur, enen jaɓuɗen ko tawiɗen kon, en innay tun jaɓee ɗon tun. Naatee nder ton, so naati nder ton hannde kadi marsay. Anndi ton, kala innaaɓe ɓen ɗo ko ɓe fonctionnaire international, ko kanko tun docteur Peete wonno un fonctionnaire international en activité. Luttuɓe ɓen fow ko CV-ji maɓɓe ɗin tun wonno nder to wondema ɓe golli en international. Luttuɓe ɓen fow étaient soit à la retraite ou au chômage. Ko kanko tun docteur Peete wonno on agent jo wonnooɗo en activité. Kanko tun. Donc ko kanko ɓurno marde coggu ɓurno ngu sattude ngu. De surcroît no mi wiiri on non, proposition makko on ko président jo laaminooɗo CEDEAO woni kañum kadi ko waɗi influence makko on fii yo on ɗon kañum kadi ɓurte recommandede. Ɗiɗi moni on e jonnude ɗo fof goɗɗi e majji na mi duwano ɗo ɗi yaltinde ɗi. Kono woɓɓe ɓen hino anndi ɗi. Hannde ɗo non mi ara mi ɓurta en kañum kadi anndintinde parce que no gasa ara en yeggiti. Jooni non iwen ka nomination makko ɗon. Aren ko ko heɓi mo ɗo non jooni no ittira non kon ɗum kadi waɗi so ittira. Anndi ton en yewtino ñande goo, délégation imminooɓe ɓen ari États-Unis, arnooɓe ɓen hewti ka juulirde, ko ɓe meɗen ɓen tun ƴettunoo laamu naɓi e juulirde, wasi haray nandi ko enen tun wonnoo Guinéen ɓe wonnooɓe à l'étranger, plus particulièrement à New York. En fop en yii vidéo circule no ɗon, mo usu holsere nden ka waɗunoo kon ƴetti hondu muɗum ndun towni, ko kamɓe e homɓe ardunoo ka juulirde on tuma. Ko kanko usu holsere, kanko docteur Peete, e ɓeya sonnaaɓe ɓeynguuɓe Alhaji Usmaani, Allah hinno Alhaji Usmaani Fatako, e goɗɗo goo kañum kadi jeenooɗo ka gouvernement tawɗo ina pullo. Kono ko ɓee ɗoo imminoo hikki yeeso. O yiyaali taw vidéo hutuba waɗanooɗo ɗon on yewtere fewtinanoonde e maɓɓe nden. Ko honɗum waɗi kamɓe hiɓe immi ari mission gouvernementale, kamɓe tawi ɓe waawi ƴettude risque on yawgol nden ñande e nder juulirde ɗon, wona sabu yo ngon gere on sogga ragga wi fof waɗa ka yaasi. Enen hari ko enen tun wonnoo Guinée wonnooɓe ala ka diaspora on tuma. Kono toujours ko enen utilisete parce que ko enen woni e yeeyude hoore meɗen prix mo wona ɗen e soodeede on. On tuma kadi mi wowluno min ni, ko ko ɓe waɗi ɗon heltay kañum kadi hoore maɓɓe. Yiltite vidéo jan ɗin ko mi wowluno kon on tuma. Jooni non hiɗon anndi mi yeetinoke on e nder on délégation gouvernementale scandale no ton fii ɓen wattanooɓe ka membre de ka délégation gouvernementale jonna passeport de service e passeport diplomatique ɗi tawata ɗin États-Unis humpitike fii ɗum ɗon, ɗum hannde ɗo eno gerdeede fii mum. Ko ɗum si wano ɗon oya décret innunoo ɗon, na de décret nun ko arrêté ministère ma on no, mo gomu waɗunoo on wondema jooni ko ɓe innata kon e o délivrugol lettre de mission ɗum on no, ordre de mission ji ɗin. Hannde kadi ɓe inni na kanko Ammara waɗata, inna hannde kadi ko kanko gomu. On tuma mi yewtino mi inni ko waɗini ɗum ɗon ko parce que woodi arɓe yehi lanndi kaydi ka Américain ɓe ɓen ton, ɓay ɓe takkini ɓe kolli, ɓe tawi ɓen hino arduno e passeport diplomatique ji. Ɗum ɗon déjà hino annda on problème ɗon, la Guinée no gérude mo fewndo ɗo ni. Jooni non ko ma heɓe on bouc émissaire. Innetee ɗon ko e ley makko rewanoo, ɓen ɗon immi ari, donc sanction ji no waɗeede, kono ɗum ɗon ara yaltintintaake. Kono ɓen adressaaɓe ɗum, ɓen wonɓe waɗude on poursuite e hoore la Guinée, ko ɓe inne déjà men sanziti ɗum on, alors que CNRD tigi no anndunoo fii on pratique. Pratique mo tawata on ko on ɓe utilise parce que yimɓe yoɓinaama entre 17 000 et 22 000 dollars par personne. Ko ɗin mbuuɗi ɓe utilise ɓe jonni ɗi état ji fii bus ji, ɗon anndi état kala ko 11 000 dollars jonnano. Ɗum ɗon hiɗon anndi ɗum alaa ka wowleede fii muɗum, ɗum hino waali fanki ɗum. Kono ko ma heɓe on bouc émissaire, kon ko ɓe innata kon scapegoat, mo tawata hannde kadi ko yon ɗon rewnete e hoore muɗum. Malheureusement, encore une fois, ko e meɗen ɗum ɗon kañum kadi rewnete. Jooni non, no fof yimɓe innay ɗo woni toola, spéculay woni ko haalay wonɗe preuve alaa e mum, wallinen kan ɗon jooni haala. Yahen jooni non e kala innaa ɓen ko membre ɓe gouvernement ittaaɓe gibi inna CNRD fuɗɗike premier gouvernement muɗum. Kombo ata itteede? Na Yaari. Ko honɗum Yaari ittira? Haa weetaango hannde ɗo en yeetaaka han jooni ko honɗum wonnoo ko Yaari waɗi ko ittira. Alors que non annduɓe ɓen no anndi hawre wonnoo nden hakkunde makko kanko Yaari e kañum gouvernement on. Kono est-ce que poursuite waɗi e hoore Yaari? Réponse on ko non. Iwi Yaari, ɓe hikkitoy ɗon kañum kadi hombo? AB Silla ittaama. AB Silla le ko département mo courant o wonnoo jokkude. E scandale ji wonnoo ɗin e nder on département no tawa e muɗum ka o noomi ɓeyngu makko e nder conseil d'administration. Est-ce que poursuite waɗi e hoore makko kanko AB Silla? Réponse on ko non. Hikkitoy ɗon hombo kañum kadi? Alain Koné, remplace no ɗon kañum Yaari. Alain Koné kañum kadi ɓay ittaama. Est-ce que yeetaama hannde ɗo kon ɗum Alain Koné wonno ittirano? Ka poursuite waɗaama e hoore makko? Réponse on ko non. Kanko tigi Alaji Mamed Boyavogi, ɓay o ittaama, enfin, ɓay o démissionni, o immike o yehi. Est-ce que poursuite ɗi waɗi e hoore makko kanko Mohamed Boyavogi? Réponse on ko non. Aroyi hewti kanko kañum kadi on ittaaɗo. Parce que ittaaɓe on fof ko tawata scandale ji waɗa e hoore muɗum, ko iwɓe ɓen o région ɗo, aren e kañum Yaya Sow. Yaya Sow innde makko alaa e ɗi audio ji, audio gate ji ɗin en nanaali hito makko ton hay nokku, en nanaali innde makko ka wowlaa ton. Ma hay si innde makko wowlaama nder ton, cadre ɓe ɓen hino identifier ko on ɓe wonno e waɗude on malversation ɗon, hendagol ɗi looji ɗin partagé ɗi wasi ko gâteau wona partagé de. Kono finalement ko honɗum yeetanoɗe ñande kanko Yaya Sow ittano? Naa ko ɓe innunoo wondema himo tawa e malversation ji, neeɓaali ɗo non-lieu waɗi e hoore makko, wondema ngin tentamaaru waɗanoo ngi fop e hoore makko ɗon, ɓe ndaaruno ɓe tawi finalement hay huunde o bonna. Kono fii honɗum ko on kañum Yaya Sow ɗon tun itta ka laamu tawi poursuite ko ma iwtira ɓaawo makko? Ɗum ɗo en araali goy taw e kanko oo ɗo, kono ɓenndinee ɗon hakkil. Kon ko tawi kon ɗon fow kañum kadi gouvernement on fow, no wiirɗen non Lagine fow, leƴƴi wooduɗe ɗin ɗon fow, tuma tanaa on waɗata wo ko enen tawetee e mum, jaka kadi gouvernement ji ɗin fow, tanaa on si waɗii nder ton ko mo meɗen on hannde kadi wattante yila e muɗum. Pourquoi? Fii honno? Pendant ce temps ka wonɗen e wowlude ɗo, ko ɗo woni deuxième ministre jo ittaaɗo, o itte innde makko tuunine. Hannde kadi hay si mo yaade ɗaɓɓoya golle nokku goo, golle makko ɗen ko wiyetee himo itta, o ittagol makko kañum kadi poursuite judiciaire waɗi hoore makko. O miijitike on ngoƴo ɗon fow, kan hersa ɗon fow, on koyran ɗon fow e hoore goɗɗo. O miijitike ɗum, ɗum sikka ɗum no mari prix. Baaba ɓeynguure, fonctionnaire international. Tawa ko sifa ɗum ɗo on ti yaltinirte e nder poste ministériel mo. Mo on tigi arno wuggi, ƴetti kadi tawi na hay ko o faalanoo kon, o ƴettiri non. Waɗen ɗo non kadi pause. Fewndo ka wonɗen e yewde ɗo, ɓee ɗo ɗum ɗo hino jokki ɓe ɗon. En yii en fow courrier mo ministre jo ordoni secrétaire général makko yo winda lettre compagnie minière, wi'a on jonnay men 2 millions si men waawa on waɗande huunde kaari. O ministre hajjo an jooni mo en activité, o ittaaka. Non seulement o ittaaka, mais so ittoyaama ɗo kañum kadi ko fuy, fusi yaltoyta. Fii on ɗum. Parce que o ministre jo ɗon kanko mo mari lobby fowro ɗo iwtirɗo ɓaawo makko. On lobby ko hombo? Ko lobby ɓen tawɓe ɓen hino anndi ko honɗum woni leñol, hino anndi ko honɗum woni teddungal, no anndi ko honɗum woni ndimu, hino anndi ko honɗum woni ko innetee kon lasilankaaku. Kono puisque enen, si tawii e yii geɓun kun hannde kadi e yeggitay kala ko innetee ndimu, e himoto dogen en muɗum. O ittaaɗo ɗo, o bono o ɓuri kañum o wi'uɗo eno waɗude mo ɗo hannde injonction ji, kañum Charles Wright. Ko ko feƴƴi kon le 4 novembre ɗo. Kon no woni ko Charles Wright wowli fii muɗum o. Han? Kono Charles Wright ko kañum hannde ɗo jonna force, puisque tout simplement himo weldi e neene lan ɗon. Puisque tout simplement neene lan ɗon hino mari pouvoir e hoore ɓiɗɗo mum on kañum. Kanko o ittetaake ɗo, o memmintaake. Ministre des sports o, o mo annduɗon gooto on. Résultat bona e ɓura mo kanko ɗo hannde ɗo Beya Diallo. Kan bone fewndo ɗo ni wona e ko fewndi ɗo kon ɓuri mo kanko Mori Konde hannde ɗo ni. No woni e gérirde fewndo ɗo ni hannde ɗo o gestion ɗi élection ji ɗo ma ɗi parti politique ji ɗo. Kono ɓee ɗo ɓe memetaake. Kono mi faala en yeetaade e nder nde toɓɓere ɗo fof. C'est bien dommage. Yo taw hannde ɗo fii affaire ɗi médicament ji ɗo ko e hoore makko kanko heltata kanko docteur Pete. Mais je vous dis, c'est bien fait pour leur gueule. Sincèrement. Ko parti ɗo woni o yiɗata, mais c'est bien fait pour notre gueule. Sincèrement. Baaben amma kay sa waɗi ni hondo a sappike ko ɗiɗiji ɗin sappi mo sappiɗa on, tatiji ɗin koye ma ɗi yiltoto. Parce que si tawi fewndo o proposana poste on, o tawi naa ko o halda kon fii mon on tuma o sali, hannde ɗo heɓataano ngal anngal teddungal ɗo, problème ɗo ƴawataano mo. Go'o. Ɗimmol muɗum ka woto ɓe inna e pulal ka gerto hirsete gelle haani ƴoƴugol. Maa ko ɗon gelle ɗen ƴoƴi. Ka ɓe yiwno ko heɓi kon Mohamed Beyavogi, parce que ɓe weldi ko clan ji woni e nder ɗi gouvernement ji. Kanko Yaya Sow, Mohamed Beyavogi, e kañum o docteur Pete ɗo, iɓe weldi, ɓe andi. Kanko déjà docteur Pete no tawa ko itti mo kon ko men furñiti ɗo, men andini ko pullo wona waɗeede premier ministre. Donc ko ma ɓe gera ɓe elmina kala ɓen ɓe ɓe tanƴini wonay premier ministrable. Ko ɗum waɗi si lobby on active nder ɗum inni raɗe o ɗo yaltine mo. Tanke o yaltaali menen men ɓuttinta. Jooni non, no mi wi'iri non, non taske moƴƴa ko moni e wowlude kon, c'est des faits, et rien que des faits. Si seede alaa hakkil yo ñaawo. Si tawno fewndo fulɓe ɓen fuɗɗa wareede e nder o gouvernement, kanko tii ko ministre de la santé. Himo anndi fureeji goo ko wonanoo naɓeede e nder morgueji, o yi'i, o anndi ɓee ɗoo fow ko ɓe wariraa ko tooɲe. Si on tuma o démissionne no waɗi no Mohamed Béavogui waɗirnoo non, o heɓayno o koyram mo heɓi ɗoo? Est-ce que o heɓayno nde yawre nde o yawaa ɗoo hannde? Si tawi o immanooki o ari o participe e ko ko waɗunoo kon ka juulirde, ɗum sikka o heɓayno o sonja mo o heɓi ɗoo? C'est-à-dire, mi yeetike en ko woni en heɓude kon fow ko an ƴooguɗe woni e juuraade e hoore meɗen. No metti non fii woɓɓe ka nana ɗum. No metti fii ka woɓɓe faama ɗum ɗo wondema ko heɓuɗen ɗo kon fop hiɗen mérité. Jooni non wallinen ka makko on, arten non jooni e médecin ɓe ɓen. Arten jooni e ɓe wonɓe e yeeyude lekkeele ɗo. Mi landori on Allah. Gibi fuɗɗa wi'eede ɗo fii affaire o médicament no jokkeede. Ɗum ko gibi laamu honde tuma? Gibi tan Dadis. Gibi tan Conté. Si je peux me permettre. Gibi tan Conté hari fii o yeeyoole lekke hino jokka. Docteur Fodé Oussou Fofana, o mon ɗon yiide hannde ɗo. Vice-président UFDG. Ko kanko wonnoo ko ardii ɓen tawɓe ko ordre des médecins, des pharmaciens. Tawɓe ɓen hiɓe kombatude nun kon ko ɓe innaynoo kon pharmacie clandestine. Donc ɗum na hannde fuɗɗi. Kono gibi ɗum fuɗɗi on tuma ko compromission e compromission. Wonɓe ɓen e nder département on ko e ar ƴetta mbuuɗi jonna. Hannde ko ceegboro, janngo ko kaari, faɗɗi janngo ko kaari, waɗa ngeynaari, yeyna, yeyna. Waɗiri ɗon non, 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 haa Konte maayi. Waɗiraa non, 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 Dadis. Waɗiraa non, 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 Konaati. Iwiraa Konaakiri, ari kañum kadi, merci Alpha Konde. Kono ko projet, ko mission tanke ɗum ɗon ittaaka, parce que ɓe anndi mbuuɗi no e muɗum, ɓe yiltotaako ɓaawo muɗum. Kono toujours ko ɓe itte ɗo, ɓe arta ɗon, ko ɓe itte ɗo, ɓe arta ɗon. C'est dire ɗe yurmi. Wallahi ɗe yurmi. Ɗum ɗo ko woni lan anndintinde ko kirɗande nde Allah hinno Soo Baylo waɗunoo ñande goo. O inni wo ko yimɓe tato yawnoo ka Allah toragol Allah. Porto français jo on, kañum e jaaka, naa de yimɓe tato mi sikki. En tout cas, do miɗo annditi libanais jo on e pullo on no tawanoo e muɗum. Ɓay hewtii libanais jo on, o torike Allah, o inni min ko mbuuɗi mi faalaa. Wo Allah inni mo, a heɓay mbuuɗi ɗin, kono a heɓataa teddungal. O inni tampi. O inni a heɓay mbuuɗi ɗin, kono a alaa leydi. O inni tampi. O inni a heɓay mbuuɗi ɗin, kono a heɓataa ɗum ɗo. Kala ko wowla, o inni tampi, min yo mi heɓu tun mbuuɗi ɗan haray sukran. Ɓe lanndoyi pullo on, ɓe inni an kadi ko honɗum addu ma? Ɓay ɓe lanndike français jo on, ɓe lanndike kañum libanais jo on, ɓe lanndoyi kañum kadi pullo on. O inni wo min, mi ɗowtu ɓee ɗoo tun, e mi ardu e maɓɓe ɗoo tun, mi ɗowtu ɓe, e min ɗumannaaki. Han jooni on sketch, hay si mi maandaaki mo fow no feƴƴiri, kono kirɗira, kono hakkil no e muɗum. Jooni non, hannde ɗoo enen, non seulement en heɓaali ko faalaɗen kon, mais hay ko marnoɗen kon kañum kadi en perdi, en arti ka libanais jo wonnoo ɗon. E hino jawdi, e hino ganndal, e hino jaawu, e hino ɗuuɗugol, kono fus nafaali en, parce que en alaa teddungal, en alaa ɓuttu, en alaa fus, en alaa jaawu. Hannde ɗoo ko ɗon wonɗen. Sa nani déjà taw ko ɓe innata Lagine pullon, e itan fuledi, ko non, hay enen tigi ko wiyeten pulum. Aa, naa koye njulawoy, koye njulawoy, enen tigi ko non noddirten hoore meɗen. Njulawun kun. Parce que ko gibi ka o wonɗo e waɗde cirage on, hino jogii ngal keesuwal muɗum, hino tappa e nder quartier ji. O jaɓa kanko ƴetteede kun pulum, o yaha o heɓa taabal, o yaha o heɓa magasin, o yaha o watta voyageude, kono han jooni hara no kooli mo ka ɓanndu wondema ko kun pulum. O heɓa jawdi, ndin jawdi makko no wirnoɗen naanen ɗaa, hay ɓeynguure makko nde yi'ataa nafa ndin jawdi makko. Ɓeynguure makko nden, arten ka ngesa o yaɗa. Ko attiti kon, o ñaama kanko, o ñammina ɓeynguure makko nden. O jonna miskinɓe ɓen, ko lutti kon o yiltita ka maakiti makko, o yiltita ka ngesa makko. Ndaare hoore meɗen ɗoo si tawi ko honto wonɗen enen hannde. Alors que non, sa waɗaali ɗum ɗon, ngesa maa mba yaltay jooni e ngesa oo ɗoo, a naati e gese ɓeya luttuɓe ɓen, tawde ɗen alaa heɓude ndiyan ɗan. Tuma waretee woo en tawete, tuma lancantee woo en tawete, tuma soketee woo en tawete, tuma raɗetee woo en tawete, tuma hersintee woo enen en tawete. Ɗo sikka ɗum ɗoo waɗiray nii tun? No. No. Wattaqu fitna. Allah waɗi ɗon hoy tun, "La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Hulee on tanaa. Mo tawata si o arii, o hewtataa ɓen tooñuɓe e muuɗum ɓen tun. O juuray kañum kadi hay ɓen ɓe tooñaa. Hulee on bone. Jooni non enen ɗoo, si en taskike moƴƴa, naa hay ko woɓɓe goo woni e waɗde woni e juuraade e meɗen, ko enen tigi ko woni ɗen waɗde kon hannde woni e juuraade e hoore meɗen. Parce que gibi fuɗɗiɗen yimande jamaa on, yaltee e ɗii gouvernementji, woɗee ɗiɗi. Solee onon opérateur économique wallitagol nguu laamu bonngu. Gibi honde tuma hiɗen wowlude ɗum. Kono no mi wi'iri non, ko organisation woy wona e waɗeede, immee yahee tawee kaari wi'ee jonnee mo mbuuɗi. Sinaa ɗum min mi sikkuno fii affaire médicament hannde kadi ɗum lanni. Hannde kadi goɗɗo bonnantaake e affaire médicament. Kono puisque toujours enen ko ko wi'aa kon, "La'ana Allahu rashiya wal murtashiya." Allah huɗii on yeenuɗo e o yeenaaɗo, enen toujours ko en yaw yeenen. Enen toujours ko en yaw yeenen. Enen toujours ko en yaw yeenen. En sikkay non Allah huɗay goɗɗum ko tawata ɗum barkay. Hiɗen jokki tun. Ko sattini tere Lagine ko parce que enen si en ari, on est les plus offrants. Hay si ko enen e siɗɗo meɗen woni e gerɗo, ko enen arata yoɓa fii tun yo wonu ko enen hettata. Yahee ka ministère de l'Intérieur et de la Sécurité ka passeportji ɗi moƴƴintee ɗon. Ko woni e retardinde passeport ɗon ko parce que woɓɓe goo no jogii mbuuɗi ɓe graissay les bras longs. Ko ɓe ara ɓe yoɓa. Ɓe waawi yoɓande yimɓe tato, nayo passeportji maɓɓe ɗin hetto nden ñande. Tampuɗo miskiino on hara wonde hino duwaa yaade waɗoya examen médical mo hawji. Sabu oɗa ko yoɓi kon kanko o waawataa hettude on tour makko ɗon. O hendotaako passeport makko on sina après 3 semaines wonde un mois. Woɓɓe maaya Conakry ɗon tawa waawaali yaade. Pendant ce temps, goɗɗo goo kañum hara yoɓiino gracier ñallal gootal ma e nder yontere o hendike kanko passeportji makko ɗin. Ɗon sikka Allah ko ɗaaniiɗo? Ka ɗon sikka Allah accay ɗum? Awa hannde ɗo ko woni en heɓude kon, c'est bien fait pour notre gueule. Je le dis et je le répète encore. Mettay non ɓe woni e yewtude ɓen, kono so yii hannde ɗo eɗen tampi han jooni ɗen sonji, ko enen woni yeeso muɗum. لا يغير الله ما في قوم حتى يغيروا ما في أنفسهم. Allah ittataa ko woni e yimɓe tant que ɓe ittaali ko woni e hoore maɓɓe kon. Wela non mo mettatam ɗo anndi onon ɓe ɓe woni e waɗde ɗo on sikkay ko contre mo mi woni e yewtirde. Ko ko min wowlanno on ado woni e waɗude, woni e waɗude hannde ɗo jokkuɗon. Parce que ko onon lutti wonɓe e sutende ɓen han jooni ngu laamu fussaaqiiru, naafiqiiru bondu. Parce que si on naniino, on jaɓiino, on jooɗinoke ka cuuɗi mooɗon, on jonnindiri juuɗe, en habbinoke ngu laamu haray no ngu yani. Kono hiɗen wayi wa doomi, hiɗen wayi wa sulmeeji. Si ñaametee on uuri en hannde kadi e yi'ataa hay si wondugo no kooli ka kool. Hiɗon anndi ko honɗum waɗi si o kool hino nannga ɗi doomi? Ko ɓe innata kon o kool minute waɗetee ɗon fii nanngo ɗi doomi. Ɗon anndi ko honɗum nanngirta ɗi? Ko parce que ɓe waɗi produit uuruɗo. Uuroowo ɗi kanji ka conscience majji si uurii ɗi ko ñaametee ɗi reeni. Hannde kadi, kon ko yi'oton ɗon hino uura. Hay si ɗi yi'i wondugo ari ñoƴƴike ndu nanngike, kanji naa ɗum ɗon ɗi reeni. Ko ɗum waɗi wondu aray naata ka carton ndu koolo hara ndu wullude ɗon. Yi'a wondugo no ara yawta ndu yaha yeeso ndun ɗon kañum kadi nanngoyo ɗum. Hiɗe wayi wa ɗi doomi, hiɗe wayi wa ɗi sulmeeji. Parce que en alaa ardinde hakkil. Ko ñaametee on iwtirɗen ɓaawo mum, ɗen ɓuri ɗe kulle hannde ɗo. Comme j'ai dit, welataa woɓɓe, ɓe yaafoo lan non. E kañum kadi, ɗum ɗo no mi wi'iri non, ko ɗan woɓɓe ƴoogi woni e ƴoogorde woɓɓe, woni e juurorde woɓɓe. Hannde ɗo, je suis très navré, yi'ugol miskiino kañum kadi wullinte, miskiino kañum kadi sonjoto. Kono o miskiino ɗo no tawa e sonja makko on. Fii honɗum? Mi wi'i en, suma sumitoo ko e maafe, ɗum kañum kadi hara ko maafe welɗo. Enen non gibi inna ngu laamu ko laamu, enen toujours ko enen arata wallitoo ɗi laamuuji bonɗi. Fewndo CNRD ƴetti ngu laamu, hari keesji ɗin ko ɗi vide. Kono ko njulaaɓe ɓen imminoo ari tawi mo kanko Mamadi ƴetti jawle hibbani mo ka hoore taabal, wi'i mo wallu men o monopole iwa. Jattitu o marchandise juuɗe Libanais ɓen, jattitu juuɗe Burkinabé ɓen, jattitu juuɗe ɗum honno, Indien ɓe ɓen, jattitu juuɗe Mauritanien ɓe ɓen. Hannde ɗo non on hetti on monopole ɗon, inna ɗon hannde kadi ittaama, kaasaama, kono hannde ɗo ko e hoore mooɗon wona e jiiweede, ko e hoore mooɗon wona haameede, ko onon wona sonjeede. Ɓe waɗi ka noppi mooɗon e ka hakkille mooɗon, wondema on boykotay ɗo tun ɓe ƴetta ɓe jonnita ɓee ɗo, inne ɓe ɓe jottu. Ko ɗum ɓe woni on hulɓinirde, ɓe inna wondema no tawtirɗon ɗo e boycott, On boycotay tun magasinji ɗin, ɓe jaɓay taw wondema wo, ɓe inni ɓe jaɓay ɓe. E ɗuma bail, booji ɗi ɓe jogii ɗin, c'est-à-dire bail ko ɓe mari ɗi kon État on. Ɗon anndi ko ɗon ɓe arino ɓe sonji Alla inno Alhaji Usmaani Fatako. Bail mo ɓe joginoo on Kindiya, mo ɓe joginoo on Matam, mo ɓe joginoo on e ɗuma honno Saare, mo ɓe joginoo on kañum kadi ɗa honno Sodefa. Hannde ɗo ɓe jonnitii ɓe mo Matam on e mo Saare on, ɓe jonnitaali ɓe mo Sodefa on, ɓe jonnitaali ɓe mo Kindiya on. Luttuɓe non fof kañum kadi c'est pareil, parce que enen julaaɓe meɗen ɓen ɓe heɓi jawdi ɗi ɓe heɓi, han jooni kamɓe ko e nder terrainji État ɓe woni e yeeyude. Hersa ɓuru ɗum. Pendant ce temps hiɗen mari geseele. Fuuta hino heewi to geseele. E saa'i mi yeetuno woɓɓe min ni Mamon no waawa no waɗeede grenier. Ɗon wona magasin waawa Dubai. Tawa marchandise ka o iwri wo, si ko Liberia o iwri, si ko Sarlon o iwri, si ko Côte d'Ivoire o iwri, si ko Conakry o iwri, o yahay haa o hewta Mamon, ko Mamon ɗon ɗin stockete. Hannde kadi si ɗa faala o marchandise ko ɗon arata ƴetta marchandise on naɓa ka naɓoyta o. Mi yewti ɗon e njulaaɓe ko ɓe inni mi, no ɗum no satti, on idée marsata, ɗum moƴƴa. Parce que han jooni enen hiɗen mari ɓiɓɓe yawɓe ɓe naɓuɗen ɓe janngoy lekkol, kono han jooni na hakkil wonɗen gollirde. Ko mbuuɗi ɗin hikkinɗen yeeso. Aw ko ɗin mbuuɗi woni en e ukkude hannde ka ukkiɗen ɗo. E yiyay non hetten. Aren non jooni e point kañum Monsieur Alpha Condé on. Mi holla on ɗo message mo mi naɓanno communicanjo, mo tawata mi gaynaali taw hendaade autorisation makko on, ɗo mi publian en ɗo. Mi holla on ɗo message on. Le 26 mai déjà, kon ɗum mi yeetino mo par rapport e LCC. Mi suuɗa ɗo innde makko nden, kanko on communicanjo ɗon, taho. Mi holla on ɗo. Yon date on ka woni ɗo, mi suuɗa innde makko nden kanko, même si ɗum on haray ko renversé. Ndaare ɗo, ndaare date on ɗo. Yafede. Ndaare ley ga, ndaare yon date on ɗo. Ko ɗum windi ka ley date. Dow ɗo, même si ɗum on aray ɗo ko renversé, no windi ɗo 26 mai, date on ley ɗon. Mi waɗa zoom on ɗo seeɗa fii on waawa yiide message on, ko mi windi kon e makko. Mi wowlata innde man, min juste informer que les unités de la gendarmerie ont reçu l'ordre de rechercher et d'arrêter LCC. Le 26 mai, mi naɓi o message. 26 mai. Message on no ɗo, mi waɗanay on capture on kadi, mi naɓana mo yi'on mo. Mi waɗa publier mo ka page ɗo yi'on. C'est pas du fake. Donc LCC haɗi ɗum fof hari o nange, e ko honɗum kadi waɗi si o nanga. Uddite moƴƴa noppi ndaaron haa honto seeduɗen e waɗugol cippiro, ko honto ɓurduɗen e waɗugol gere on. Parce que mi yeetike on min ni Alpha artay. Kono han jooni on faamaali ɗo waɗani ɗiɗi ko mi yewtata on ko wondema Alpha ino arde. Et que kadi il est très bien préparé. Ko konko mi wowli ɗon déjà memmini ɓe kamɓe CNRD. Konko mi yewti ɗon parce que ɓe yeeyi, ɓe taskike, ɓe tefi, ɓe ndaari. Kono ils sont sur une très mauvaise piste. Parce que ko ella déjà taw ɓe waɗi ɗo. Hari Idi Amin sali kanko o nange, kanko LCC. LCC ko duwanooɗo nangeede gibi ko waɗunoo kon Kankan waɗi. Mamaya wannooɗo Kankan on. Ko gibi on tuma o duwanoo nangeede. Ɓe inni yo ɓe accitu mo ɗon taw mo exécutande ɓe mission ka yaasi. Kanko Idi Amin wi'unoo ɗum ɗon. Après ɗum ɗon kañum kadi ɓay ɗum ɗon feƴƴi. Hiɓe duwanoo mo nangude fewndo ɓe nangi Lamin Waraba. Fewndo Lamin Waraba Keita Sako nanga, ko on tuma ɓe duwanoo mo nangude, ko ɓe tato duwanoo nangideede. Fii on anndu na fii affaire arme fes ɓe nangida. Ko mobilisation mo ɓe mari on, ko on mobilisation wona kaaseede. Mi wowla o partie ɗo e français. Je fais ce direct et cette partie-là en français pour m'adresser à tous les Guinéens en général, mais plus particulièrement aux militants et sympathisants du RPG. Qu'ils comprennent que cette arrestation de Moussa Mara, dit LCC, est une arrestation planifiée depuis très longtemps. Depuis le temps de la Mamaya de Kankan, pour être plus précis. Donc, au temps de la Tabaski, depuis la fête de Tabaski, devait être arrêté. Sauf que LCC, bien qu'étant un alphaïste, un militant convaincu du RPG, était aussi un militant pour la défense de l'obtention du droit des Djalonké au Fouta. Les Mandeng Djallon en d'autres termes. Et cette action qu'il est en train de mener, qui est une action d'ailleurs noble de passage, parce qu'il est en train de revendiquer la liberté et le droit de citoyens qui en méritent, il est aussi en train de faire par ricochet ce travail tant cher à Idi Amin, parce que Idi Amin, c'est un ethno. Certes que ce n'est pas Idi Amin qui lui a confié cette tâche, mais c'est une tâche qui tendait aussi à un moment donné à déstabiliser l'unité et la quiétude du Fouta. Donc ça a arrangé en quelque sorte lui, Idi Amin. Donc voilà pourquoi on a fait un sursis sur l'arrestation de El Sisi. Mais comme j'ai dit, c'est un alphaïste convaincu et un militant engagé du RPG. En même temps, il est en train de remobiliser la troupe. Il est en train de rappeler les militants du RPG que monsieur Alpha Condé est toujours là, qu'il est le président et qu'il faut revendiquer son retour au pouvoir. Ce qui n'a pas plu aux extrémistes du CNRD. Donc, ils ont prévu et ils ont pris la décision de l'arrêter, lui, Matou et Lamine Waraba, parce que c'est les trois mobilisateurs. Matou Traoré a eu la chance quand elle était allée en Guinée avec le groupement des femmes, parce qu'elle a la nationalité et puisqu'elle était venue aussi en catimini, il faut le dire, dans un premier temps. Sinon, ils avaient voulu l'arrêter avant qu'elle ne sorte du territoire de la Guinée. Mais elle a été plus rapide, elle a été plus intelligente. Voilà ce qui l'a aidée. Il restait donc les deux principaux qui sont résidents là-bas. Lamine Waraba Sako et lui El Sisi. Et moi, en ma qualité d'investigateur, lorsque j'ai eu cette information, j'ai contacté un communicant du RPG pour lui dire, heureusement, je lui avais envoyé le message par écrit, j'ai les preuves ici, depuis le mois de mai, pour lui dire d'alerter El Sisi, après avoir tenté en vain d'entrer en contact avec El Sisi, pour lui dire que la gendarmerie a reçu ordre de l'arrêter. En ce moment, il s'était calmé. On avait arrêté, si vous vous rappelez, à Kankan, des responsables à Kankan à l'époque. On avait arrêté aussi, lui, Lamine Waraba. Et El Sisi était toujours en train de courir. Ils ont attendu cette opportunité du 16e anniversaire, de l'anniversaire, les 16 ans de l'accession de Elhadj Cellou Dalein à la tête de l'UFDG, pour le pister afin de l'arrêter. Maintenant, l'injonction qui a été faite pour des poursuites n'a rien à voir. C'est du faux et du archi-faux. Pourquoi ? Parce qu'il faut pas, il est quand même inconcevable qu'un El Sisi, qui est à découvert, qui est en Guinée, qui mène ses activités comme ça se doit, que celui-ci soit impliqué dans un projet ou dans une, qu'est-ce que j'essaie de trouver l'expression, dans un projet, c'est pas le projet qui colle le mieux, mais dans une, c'est même pas initiative. J'essaie de trouver l'expression qui colle. En tout cas, dans un projet de déstabilisation d'un pays. Et de surcroît par monsieur Alpha Condé. Monsieur Alpha Condé reviendra, je l'ai dit. Il reviendra. Il reviendra en force. Mais c'est pas de cette légèreté qu'il va revenir. C'est pas de cette façon-là. Et c'est ce qui a traumatisé, c'est ce qui a fait paniquer le CNRD. Le fait qu'ils savent très bien que quand Tola donne une information, il a des sources sûres et il sait de quoi il est en train de parler. Parce que contrairement aux autres, à chaque fois que moi je donne une information ici, elle finit par s'avérer. Il n'y a pas cette information. Et je lance le défi à quiconque ici de dire que j'avais dit une chose et que le contraire de cette chose-là s'était produite. Depuis le temps de monsieur Alpha Condé. Là-bas, ils me connaissent, ceux du RPG connaissent c'est qui Tola. Ils connaissent l'équipe de Tola. Aujourd'hui même, on a parlé du FRAPP, du FRAPP. Faisons le distinguo. Le Front républicain pour des actions patriotiques, dont nous sommes membres, est différent du Front pour le retour d'Alpha Condé au pouvoir. Ça, c'est un différent FRAPP. Lui, El Sisi, il fait partie de cette plateforme du FRAPP. Donc, voilà pourquoi encore, ils ont fait l'amalgame. Les gens du CNRD ont fait l'amalgame. Ils ont arrêté El Sisi pensant que El Sisi était membre du FRAPP. C'est pas le même FRAPP. Le FRAPP d'où est issu, ou bien dont est membre, lui, El Sisi, c'est le Front pour le retour d'Alpha Condé au pouvoir. Donc, après le FRAPP, il y a un C, professeur Alpha Condé au pouvoir. Alors que nous, notre FRAPP, c'est le Front républicain pour des actions patriotiques. Ça n'a rien à voir. Mais voilà, Le CNRD, dans sa panique, dans sa peur, dans sa crainte, décide d'arrêter El Sisi. L'arrestation d'El Sisi n'est qu'un signe de panique de la part du CNRD. Mais Sarakata là, vous avez entendu, vous avez vu toutes les prédictions. Même une sœur, récemment, après Matouré, a fait encore, nous a raconté tout ce songe qu'elle a vu. Donc, Mamadi, tu as beau à faire tout ce que tu es en train de faire, tu n'échapperas pas. Parce qu'on t'a longtemps parlé. Et c'est entre vous que vous allez vous dézinguer. Vous allez vous flinguer entre vous. Et ce qui arrivera, arrivera. En religion chrétienne, on dit que les voies du Seigneur sont insondables. C'est ce que ça dit. Chez nous, on dit que lorsque Dieu décide, personne ne peut changer. Tu as beau à faire, tu ne feras pas mieux que ce que Pharaon n'avait pas fait au temps du prophète Moïse. Tu ne feras pas mieux que lui. Même si on te donne aujourd'hui le profil de celui même qui te renversera, tu ne pourras rien faire contre lui. Et ça se fera dans ton entourage. Ça se fera par des éléments qui n'ont pas besoin de faire entrer d'armes. Non. Vous êtes en train d'accuser Monsieur Alpha Condé pour rien. Monsieur Alpha Condé n'a pas besoin de faire venir des armes, les introduire dans le pays pour faire un projet de déstabilisation. Non. Il n'a pas besoin de ça. Et d'ailleurs, souvenez-vous, au mois de mars, avril, la militarisation de Kankan, c'était dû à quoi ? C'était la panique, parce qu'on avait dit à Mamadi Doumbouya que Monsieur Alpha Condé a fait entrer des Donzo à partir du Mali et que ces derniers étaient dans le territoire et qu'ils allaient l'arrêter. Le 3 avril 2023, un coup d'État devait se faire. Seulement, il y a eu mésentente entre les éléments. Et entre-temps, ils ont collé à Monsieur Sadiba ce qui est arrivé pour le déstabiliser, parce qu'entre-temps, Mofa Sori avait dit ce qu'il avait à dire, et donc on a pensé, puisque c'était un homme court, c'est un piège, Mamadi, tu es tombé dans le piège. Voilà pourquoi je dis qu'Alpha Condé est plus intelligent que vous. Parce que lui qui devait assurer ton arrière, c'est lui qui devait te couvrir parce que lui, il est plus sincère que tous les autres qui sont autour de toi, donc Sadiba. Tu t'es débarrassé de lui. Tu es entré en conflit avec lui et tu l'as éloigné de toi. Tu es devenu plus exposé. Ce qui est arrivé le 5 là, le 4 novembre, si un Sadiba était en Guinée, ça ne serait pas arrivé. Et aujourd'hui, tu as toutes les quatre régions contre toi. Donc, cette annonce que vous avez faite là pour dire qu'il y a des terroristes en Guinée, c'est de la diversion. Maintenant, au peuple de Guinée de comprendre que ce débat-là ne doit même pas avoir lieu. Parce que l'objectif du CNRD, il y a quelque temps, le CNRD avait une lacune par rapport aux autres transitions. C'est-à-dire que les autres pays étaient en situation de conflit et d'instabilité. Donc, je parle là du Mali et du Burkina, qui pouvaient justifier la pérennité des militaires au pouvoir, ou bien leur maintien par le fait qu'il fallait qu'il y ait des militaires à la tête de l'État, ce qui n'est pas fondé. Mais au moins, c'était cet avantage que les autres transitions avaient sur Mamadi. Aujourd'hui, pour équilibrer, pour se mettre au même diapason, ils nous vendent cette chimère, ils nous mettent à l'idée cette folie de dire qu'il y a des terroristes. Depuis quand vous avez entendu qu'il y a un rat, mais un rat qui ne vole pas ? À moins que ce soit les rats de laboratoire. On a toujours compris que quand on parle de rat, le rat, il est par nature voleur. Mais là, on nous dit non, il y a des terroristes, mais c'est des terroristes qui sont inoffensifs. Il n'y a pas de danger. Qui ne sont pas du tout menaçants. Depuis quand ? Donc ça veut dire, en d'autres termes, que la Guinée aujourd'hui est devenue une base arrière de terroristes. C'est ce que vous êtes en train de nous dire, quoi. Vous êtes en train de nous faire croire que ce qui est en train de se passer dans les pays environnants, les pays limitrophes, en termes de terroristes, leur base arrière, c'est la Guinée. C'est ça, quoi. Ça, c'est encore d'autant plus grave que le fait de dire que il faut militariser ces zones-là. Mamadi, arrête de te tromper. Arrête de faire cette comédie, arrête de jouer ce cinéma. Tu as perdu la face. Fais en sorte de sortir honorablement. Fais en sorte de ne pas sortir de la façon où tu risques de laisser des plumes. Et c'est ce qui va arriver. Parce qu'on t'atteindra. Et lorsqu'on t'atteindra, ça va pas être une balle qui va être une balle blessante, non. Tu vas laisser des plumes. Je te l'ai dit de manière douce, je te l'ai parlé à chaque fois. Mais à chaque fois qu'on s'adresse à toi, qu'on te parle, tu fais la sourde oreille. Tu commences maintenant à te rendre compte pendant qu'il est déjà trop tard. Ceux qui sont autour de toi, ce sont eux qui se chargeront de régler ton compte. Et ils le feront très bientôt. Arrête de, tu as déjà fait une humiliation, tu as déjà fait subir à monsieur Alpha Condé tout ce que tu lui as fait subir, malgré qu'il a été ton bienfaiteur. Tu le sais très bien. Et aujourd'hui, tu veux ternir sa réputation. Tu veux souiller son image, tu veux lui coller des choses qu'il n'a pas faites. Tu le sais très bien. Parce que cette histoire d'armes-là dont tu parles, tu connais très bien que c'est la même chose que vous avez fait sur Sadiba. Vous aviez dit qu'il y a eu une saisie d'armes, des armes qui devaient se retrouver au Mali, à vendre aux djihadistes. Donc là, vous venez confirmer en réalité que cette quantité d'armes-là qu'on avait arraisonnée à l'époque, c'était vous qui étiez le commanditaire de cette quantité d'armes. Parce que vous dites qu'aujourd'hui, les terroristes sont sur le territoire guinéen et qu'ils ne sont pas du tout menaçants. Donc, en réalité, c'est vous qui aviez cette quantité qu'il fallait amener au Mali. Et là, déjà, ça doit vous mettre en mal avec Goïta. Parce que ça veut dire que les combattants, les djihadistes qui étaient au nord Mali, qui combattaient le régime Goïta, c'est vous qui étiez en train de leur alimenter en armes. C'est vous qui étiez en train de les soutenir. C'est ça en réalité. Donc, c'est des deux choses l'une. Vous dites à la population la vérité en leur disant que c'est faux. C'est tout simplement pour pouvoir maîtriser, après avoir créé une psychose en Haute-Guinée et en Guinée forestière, parce que vous n'arrivez pas, vous estimez qu'en Guinée forestière, il y a aujourd'hui une préparation qui se fait contre vous. C'est des deux choses l'une. C'est soit c'est ça, ou bien vous dites que non, il y a véritablement des terroristes en Guinée, mais que ces terroristes-là, c'est vous qui les hébergez après les avoir dotés en armement. Et dans ce cas, donc, tout ce qui est en train de se passer dans la sous-région, au Burkina et au Mali, c'est vous en réalité les soutiens. Donc, à vous de faire le choix. Mais vous ne pouvez pas du tout prétendre à la population qu'il y a des terroristes en Guinée, et vous choisissez ces deux zones-là, la Haute-Guinée et la Guinée forestière, mais pour finir, par finir nous dire que c'est des terroristes qui ne sont pas du tout menaçants. S'ils ne sont pas du tout menaçants, alors circulez, il n'y a rien à voir, il n'y a aucun danger. Et dans ce cas, n'allez militariser nulle part. Donc c'est à vous de faire le choix. En tout cas, que le peuple de Guinée sache, plus particulièrement les militants du RPG, vous savez très bien que moi j'ai combattu M. Alpha Condé, et vous savez très bien que je ne suis pas son fan en tant que tel. Mais aujourd'hui, je dis que je le soutiens. Si toutefois il revient aujourd'hui au pouvoir, je le soutiens. Pourquoi ? Parce qu'en réalité, on a compris ceux qui étaient en train de tuer, c'est cette junte-là, ceux qui étaient en train de l'induire en erreur là, c'est cette partie toxique aujourd'hui qui est en train de diriger le CNRD. Parce que c'est resté les mêmes. Ceux-là qui avaient compris que le professeur était en train de vouloir changer et de se réconcilier avec toutes les régions, plus particulièrement celles de la Moyenne Guinée, voilà pourquoi ils ont fait ce coup d'État. Et ceux qui avaient compris que son combat, c'était pour lutter contre la drogue. Ce sont ceux-là qui ont anticipé, c'est un instinct de survie. Donc, ce coup d'État-là, la raison pour laquelle je dis que si lui, M. Alpha Condé, il revient aujourd'hui, je le soutiendrai, c'est parce qu'en réalité, j'ai compris qu'il a été induit en erreur et qu'il n'y a pas pire que ce que nous sommes en train de vivre aujourd'hui. L'ethnocentrisme, le calcul ethnique, c'était une pratique de M. Alpha Condé. On pensait que c'était sa signature, que c'était propre à lui. Aujourd'hui, on voit que lui, le CNRD, plus particulièrement Mamadi Doumbouya, qui nous avait dit, tuons l'ethnie, il est en train de faire pire que lui. Sinon, comment démettre un Pété et mettre un Djouhé ? Comment comprendre ça ? Parce que tout simplement, c'est ce jeu ethnique, ce jeu de chaises. On enlève un Soussou pour mettre encore un autre Soussou. On enlève un Malinké, d'ailleurs, c'est rare que cela arrive parce que Magassouba, il est toujours à son poste. Mais puisque c'est le lobby mandingue qui est là, on peut pas le toucher. Ok, c'est libre à vous. Mais sachez que vous, du Manding, vous êtes en train de courir un gros risque. Parmi tous les pouvoirs qui ont été déchus, le seul pouvoir qui a reçu des réprimandes, qui a subi les conséquences de sa gestion, c'est le pouvoir mandingue. En 1985, quand il y a eu le coup d'État manqué de Diarra, la seule région qui a subi les conséquences d'un pouvoir qui n'était pas le leur, c'est le pouvoir mandingue. Pourquoi ? Parce que on vous a fait croire que Sékou Touré était en train d'agir pour vous, qu'il était en train de gouverner pour vous, et vous l'avez soutenu dans ça. Aujourd'hui, c'est ce que vous êtes en train de faire. Lorsque vous vous taisez, pendant que Mamadi est en train d'opprimer toutes les autres ethnies, pendant qu'il est en train de se mettre à dos toutes les autres ethnies, le jour où le pouvoir chutera, on s'en prendra à vous. Et vous n'aurez que vos yeux pour pleurer. Pourquoi ? Parce que vous avez été des coupables par complicité. Je l'ai dit et je le répète encore une fois. Aujourd'hui, l'expérience de monsieur Alpha Condé devait vous servir de leçon. Et de dire que pour une fois, un Malinké a démis un autre Malinké, faisons en sorte que plus jamais cela arrive, réconcilions-nous avec tout le monde. N'acceptons pas qu'un des nôtres fasse une telle gouvernance qui va se déverser sur nous. Mais vous êtes là, vous êtes en train d'observer Mamadi pendant qu'il est en train de faire ce qu'il a à faire. Mory Condé a menacé les partis politiques parce que ces partis politiques lui ont dit la vérité. Aujourd'hui, il brandit le spectre de retrait d'agrément des partis politiques si toutefois ces partis politiques n'étaient pas en règle. Pourquoi avoir dit ça maintenant ? Donc toi, Mory Condé, ça te suffit toujours pas, ton incompétence, ton incapacité et tes lacunes, ça te suffit toujours pas ? C'est-à-dire, c'est lamentable aujourd'hui de voir un bébé qui a menti comme ça à la face de tout le monde, que parmi les victimes de 85 se trouvait une de ses tantes. Tu es vraiment lamentable. Tu es un menteur chevronné. Sincèrement, tu devais avoir honte d'être en face de tes enfants et de raconter un tel mensonge d'État. Voilà comment vous êtes en train de nourrir vos enfants avec des histoires fausses, montées de toutes pièces pour leur faire croire que vous êtes les plus grandes victimes de tout ce pays. Voilà comment vous avez été bercés et nourris dans cette haine de vengeance. Vous avez grandi dans ça en vous disant en tête, voilà, nous avons été victimes en 85, il faut qu'on se venge. Vous ne représentez que vos propres ombres à vous. Vous ne représentez pas tout le Mandeng. Parce que je suis moi aussi le fruit de ce Mandeng, de mon côté maternel. Et je sais que vous êtes en train de faire de la manipulation. Lorsque vous êtes en train de faire croire que oui, Angbansa le, Mandenko le, voilà, il faut soutenir Mamadi parce qu'il est du Mandeng. Vous n'êtes pas en train de soutenir Mamadi, vous êtes en train d'enfoncer Mamadi et de vous enfoncer vous-même sans vous rendre compte. Mais vous allez voir, parce que le soulèvement qui se fera, c'est tout le monde qui va se soulever contre vous. Je suis pas en train d'appeler au soulèvement. Je suis en train de vous alerter et de vous avertir que votre façon de gérer la nation, une nation qui doit être une famille, cette terre bénie où tout le monde se regarde en frère et sœur, vous, vous êtes en train de faire croire qu'aujourd'hui, il y a une région, puis il y a toutes les autres régions. Ni la Basse-Guinée, ni la Moyenne-Guinée, ni la Guinée forestière aujourd'hui, même la Haute-Guinée n'est épargnée. Parce que cette insécurité aujourd'hui, où on voit des attaques en pleine journée, où on est en train de terroriser les orpailleurs en zone d'orpaillage, dans les mines là, c'est vous qui avez instauré cela. Parce que vous savez qu'un peuple traumatisé, c'est un peuple qui ne réfléchit pas. Voilà pourquoi vous êtes en train de faire ça. Mais ça se retournera contre vous. Aujourd'hui, il y a une chose qui ne se cache pas, c'est qu'il n'y a pas d'activité dans le pays. Crise d'électricité, on a tous vu. Il y a des quartiers où ça fait un mois, ils n'ont pas vu l'électricité. Un mois. Il y a des foyers où les gens ne mangent qu'une seule fois par jour. Vous avez vu, prenez la circulation, vous allez voir la fluidité à travers laquelle les gens sont en train de circuler. Et nous sommes là en fin d'année, hein. En fin d'année où habituellement il y a des diaspos, des gens qui sont de l'étranger qui viennent pour vivre avec vous les festivités de fin d'année. Mais regardez, mois de novembre, rien, tout est mort, il n'y a rien, aucune activité. Et vous êtes en train de nous faire croire que tout va bien. C'est vous qui allez en pâtir. Vous allez voir les conséquences de ce mensonge-là. Feni fiɗi, fenay hocca. On sikki on trompi jamaa on ɗo. Donc mi yiltito e mooɗon onon Fulɓe Fuuta ɓen. Mi yewta on encore une fois. Koko mi wowli, mi wowliti. Koko mi sifi, mi sifiti kañum kadi. Hannde ɗo ko wi'eteeɗo Juwe Ba, originaire ɓe inni miɗo Telimile, woni ko immi ari e o poste ɗo kañum kadi. Ɓay tun on wi'i, on ƴoƴataa, on janngataa, on yaggataa, arɗo wo hino sikkude ko kanko ɓuri ƴoƴude, oya luttuɗo kañum ko anngal hakkille o heɓiri ko heɓiri kon o yi'ay. Wallaahi on yi'ay, ko ɗum ɗon tun mi waawi on fellitande. Parce que si peete en nanno ko mi wonnoo ɓe wowlande kon, kamɓe wonɓe ɓen ka gouvernement, yalte e nder o gouvernement, wallaahi o heɓataano ko ko woni mo heɓude hannde ɗo. Haray no hannde ɗo ko tranquille. Sabu non ko mi marani teddungal siɓɓe makko, tawaaɓe woɓɓe ɓen hay e ka membre FRAPP, mi alaa naatude e détail ji goo ɗo hannde, wowla piiji fof e hoore makko. Kono yo anndu miɗo suteni mo kanko. Meɗen suteni mo kanko. Docteur Peete. Sabu injustice mo heɓi on, parce que ko heɓi mo kon ɗo ko injustice. Kono wallahi ko ko heɓi mo ɗo ko hiɓe mériti ɓe fop. Njulaaɓe wonaaɓe sonjeede ɓen hannde ɗo Madina. Meɗen sutini ɓe hoore on injustice mo ɓe woni heɓude ɗo. E kala on wonaa ɗo e dooleede hannde ɗo. Kono anndee ko onon woni sombo ko ko woni on heɓude ɗo. Si en fop en nantondirino ɗo, on jooɗinoke, on ƴettino jawle mooɗon, on wonino ka suudu, on nanngaali wi'ugol si men yaltaali ko honɗum men ñaamata, ko ko woni heɓude on ɗo heɓataa non. Kono ɗen wa'i waɗii sulmeeji, waɗii doomi, yoɗɗan hiɓɓanteeɗi lekki doomi. Waɗee koolon ɗon, aren nanngore ɗen gooto gooto. Si en jaɓii ɗum ɗo, en faami wondema ko enen tambi ngu laamu, ñande sortuɗe wo ngu yanay, haray no lanni non, heɓataano o sonja. Kono o, mi wowlay ɗo e ɗo wa'i wa pahooɓe. Mi wowlii ɗo, mi wowlitike. Duuɓi tati jooni miɗo noddude on ɗo e piiwu ngootun kun. Finee, anndon ko enen jogii ngu laamu. Finen, annden ko ko woni en heɓude kon fof ko enen woni sombo muɗum. Si en finii ɗo jooni, en ƴettii piiji ɗi no duyra non, ɗum waɗata non. Kono o, hara en torike Allah wonu ballo meɗen hawrindina en sawaaba, en jonnindiri rendez-vous samedi si Allah jaɓi. اللهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciao.